yada yada. When I start the recording, as Perry knows, this becomes instantaneously becomes a telepathic conversation. เมื่อเริ่มกดปุ่มบันทึกทุกอย่างจะเริ่มเป็นการสื่อสารตรงกันระหว่างแอดมากับแอดมานะคะ Meaning that it is a pure form of communication in the pure hue, not in time, space, and matter, not in bodies, between each Atma, the spherical being you are, myself, and beings from outside Earth's atmosphere that do the implant removal, because they do it, I don't. เป็นการสื่อสารการทางตรงระหว่างแอดมากับแอดมาทันทีในสนามพลังงานของฮิวไม่ได้สื่อสารผ่านร่างกายหรือพลังงานที่อยู่ใน lower world นะคะแล้วก็เป็นการสื่อสารกันระหว่าง being ต่างๆที่มาช่วย remove implant ให้ If I personally removed these implants, everybody on Earth would be all over me, relying on me to do it as one person when there are millions of Galactic Alliance people trying to do it who've never been born on Earth, don't have subconscious minds, and don't have implants. I would prefer they do it. คือคนบนโลกอาจจะต้องการให้สกอตเนี่ยเป็นคนที่ remove implant ให้ซึ่งตอนนี้ก็คือมีอยู่เพียงแค่คนเดียวบนโลกนี้นะคะแต่จริงๆแล้วมีเจ้าหน้าที่ของกาแล็กติกที่มีเป็นล้านๆคนนะคะที่พวกเขาไม่เคยเกิดมาอยู่บนโลกนี้เลยจะเป็นคนที่เอาออกให้ค่ะ I've endeavored in truth and sincerity to tell people that secondary implants cannot be removed on Earth by anybody on Earth, and this is true. I'll tell you why. ความจริงก็คือสกอตบอกมาแล้วนะคะว่าตัว secondary implant ไม่สามารถเอาออกได้จากคนบนโลกนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทำไม This is because everything done by people to people on Earth, killing animals, killing each other, destroying the environment, what they do, has been going on for 65 million years since the big dinosaurs were made extinct, and it's still recorded in Earth's atmosphere. เพราะสิ่งที่คนทำกับคนฆ่าสัตว์หรือทำลายสิ่งแวดล้อมต่างๆตั้งแต่ย้อนกลับไปสมัยตั้งแต่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์65 ล้านปีก่อนทุกสิ่งที่ทำกันบนโลกนี้ถูกบันทึกไว้ในสนามพลังงานรอบโลก This means that people are surrounded by negative things that they've helped create through misunderstanding and misuse of their ability to imagine things, to see into the universe. หมายความว่าเราทุกคนบนโลกต่างก็อยู่ในสนามพลังงานรอบๆโลกนะคะดังนั้นมันมีผลกับการจินตนาการและความคิดของเรา If there's 8 billion people on Earth, they've all been implanted. Political, religious leaders, classified people, all of them. And because of that, they're influenced by subconscious fear, and that distorts and misdirects their decision-making process. คน8,000 ล้านคนบนโลกทุกคนนะคะถูกฝังอิมแพลนไม่ยกเว้นแม้แต่ผู้นำรัฐบาลหรือว่าผู้นำศาสนาต่างๆทุกคนต่างก็ถูกฝังอิมแพลนเอาไว้ทำให้มีผลกับการตัดสินใจในการบริหารประเทศหรือบริหารสิ่งต่างๆ And you'll find out why it is that beings have never been on Earth that don't have subconscious minds do this work. Because to do it, they have to leave their body on automatic and go out in space with us and then remove them from the electromagnetic field that surrounds the Atma. Implants are not in the body, they're not in the Atma, they're outside of it. เดี๋ยวเราจะเข้าใจนะคะว่าทำไมเราต้องให้เพื่อนต่างดาวของเรามาเป็นคนเอาตัว secondary implant ออกให้เพราะพวกเขาอยู่ในยานเราต้องออกนอกร่างกายของพวกเขาเพื่อใช้ Atma มา remove secondary implant ออกให้ในสนามพลังงานรอบๆ Atma ที่ไม่ได้อยู่ใน Atma To give you a perspective of understanding and knowing before we go on this journey, the electromagnetic field that surrounds the planet Earth, you can Google it, is very large. It goes out the North Pole and in the South Pole, and it's always moving. It's made of the hue, but it allows that planet to float in this greater hue. อธิบายให้เข้าใจนะคะว่าสนามพลังงานรอบโลกเนี่ยคืออยู่ตั้งแต่ตอนขั้วเหนือขึ้นไปขนาดใหญ่จนถึงขั้วใต้และพลังงานนี้ก็มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาเป็นสนามพลังงานที่สร้างมาจากพลังงานฮิลและสามารถที่จะล่องลอยในอวกาศได้ This same field, identical to the one that's around the Earth, which is spherical, surrounds you because the real being, the Atma you, is spherical. สนามพลังงานรอบโลกนะคะก็เราเองอัตมาเองก็มีสนามพลังงานเหมือนกับพลังงานของรอบโลก And it looks exactly like what is depicted in original art, carefully constructed, that is on the front of the Emerald Doorway book. That's what you really look like. และลักษณะที่แท้จริงของอัตมานะคะเราสามารถหาได้จากบนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway นั่นคือตัวตนที่แท้จริงของเรา
Implants cannot be put in the Atma. implant ไม่สามารถที่จะไปฝังอยู่ใน Atma ได้ The Atma is not nuclear, atomic, DNA, or molecular energy. It is the energy behind all energy. It is made of a pure type of energy, not part of material energy, space, and time. Atma เป็นพลังงานที่ไม่ใช่เป็นพลังงานนิวเคลียร์หรือพลังงานกฎภายใต้กฎฟิสิกส์ใดๆนะคะเป็นพลังงานที่อยู่เหนือระยะทางและการเวลา And because it surrounds you, the Atma, it also surrounds the body. It's not a little aura of a few colors near the surface of the body as people on Earth think. The aura is actually an electromagnetic field that's very large. It goes around the top of your head, around the body, and up through the bottom spine. It's the same as the one around you, the being, hovering above you right now. สนามพลังงานรอบๆ Atma นะคะร่างกายของเราเองก็มีสนามพลังงานรอบๆร่างกายของเราเหมือนกันขนาดใหญ่เหมือนกันใหญ่กว่าออร่าที่คนบนโลกเข้าใจว่าออร่าที่แท้จริงมีขนาดพลังงานที่ใหญ่อยู่ตั้งแต่ขั้วเหนือไปเที่ยวขั้วใต้ไปถึงจากขั้วเหนือถึงขั้วใต้ผ่านกระดูกสันหลังของเราซึ่งมีเหมือนกันทั้งร่างกายและ Atma The hue, which is very important to this work, in fact, to any work that's going to help change people, is derived from the first half of the word human, hidden in plain sight. ฮิวเป็นพลังงานที่จะมาช่วยพวกเราทุกคนนะคะคำว่าฮิวนี่ก็คือเป็นคำหนึ่งที่ถูกซ่อนเอาไว้ในคำว่า human And when it's sent out from a person, it opens a doorway through the pineal gland in the center of the brain, creates an energy conduit between the white core of your being as an Atma and the body you're running, so that as you hear my voice and go on the journey, your body goes into the trance state we call sleep, same way you put it in every night. So you can leave that body and go out beyond Earth's atmosphere and have direct experience. เมื่อเราได้มีการส่งฮิวนะคะการเชื่อมต่อระหว่างภายนิวต่อมภายนิวของเรากับ Atma ตัวตนที่แท้จริงของเราจะเกิดขึ้นแล้วเราทำวิธีการแบบนี้เหมือนกับเวลาที่เราหลับทุกคืนเราจะได้ยินเสียงของสกอตเป็นคนนำทางนะคะในขณะนี้ก็คือร่างกายเรากำลังหลับเหมือนเวลาที่เราหลับตอนกลางคืนเพื่อจะออกไปมีประสบการณ์ The first thing we need to do in order to leave the body in the trance state behind asleep, turned off, except for breathing and heart and all that, which is automatic, is to imagine someone you respect and love. You're grateful they're in your life, person, place, or thing. But something when you first see it, visualize it, it makes you smile inside. สิ่งแรกการที่เราจะทำเพื่อจะออกไปเจอนี่ได้นะคะก็คือว่าเราต้องทำร่างกายของเราให้อยู่ในภาวะของการหลับนะคะแล้วเราต้องใช้จินตนาการของเราโดยการนึกถึงสิ่งที่เรารักเคารพหรือสิ่งต่างๆก็ตามกันนะทำให้เรายิ้มได้ And this opens that doorway I was speaking about. Of course, people on earth are not trained this way from birth, so they don't know it. การทำแบบนี้นะคะเราเรียกว่าเป็นการเปิดดอร์เวย์ให้การเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงซึ่งคนบนโลกยังไม่รู้เพราะยังไม่มีได้รับการสอน What is so ironic is that everyone on earth leaves their body at night, including the Atma that run animal bodies. They leave their bodies at night too. สิ่งที่คนบนโลกยังไม่รู้นะคะทุกคืนเวลาที่เราหลับเราต่างก็ทิ้งร่างกายของเราไว้รวมถึงสัตว์บนโลกนี้เวลาหลับเขาก็ออกไปมีประสบการณ์เหมือนกัน Actually, they're already out of their bodies running those animal bodies, just like you're beyond your body running it right now. If you're not taught any of this growing up on earth, and no one is, then why would you know how to use higher faculties of being to be conscious when you leave the body and come back? สัตว์เองก็เหมือนกันเวลาที่เขาหลับเขาก็มียัตมาออกไปมีประสบการณ์นะคะซึ่งเราเองคนเราก็ทำแบบนี้เหมือนกันแต่เป็นเพราะว่าเราเองไม่เคยถูกสอนด้วยเรื่องแบบนี้เราจึงจะไม่สามารถจินตนาการใช้ความสามารถเดิมของเราที่มีได้ So this is the reason we close our eyes when we go on these journeys, because it shuts off light coming into your eyes from the negative atmosphere on earth. Just shuts that part off. นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงหลับตาในการออกเจอนี่นะคะเพื่อเราปิดแสงต่างๆที่จะเข้ามาให้เรามีประสบการณ์จากโลกายภาพ And this means that when people close their eyes and they start to daydream, and everybody does it, you just, even with your eyes open, you imagine going to the store, and then your body follows and goes to the store. เหตุผลนะคะที่เราหลับตาเราก็เริ่มมีการจินตนาการเกิดขึ้นหรือบางคนก็ลืมตาคิดว่าเราจะไปซื้อของที่ร้านค้าเราก็พาตัวเราเองไปโดยการเริ่มต้นจากการคิด In this work, we put the body in the trance state called sleep that you know how to do every night.
And then we go out on the hue in a conscious way so that when you're up in space and going through the secondary implant removal, you can bring back full awareness of the journey to your body back on Earth when we're done. ในการเริ่มต้นนะคะเราจะทำร่างกายของเราให้หลับแล้วเราขึ้นไปในสนามพลังงานของฮิวเพื่อไปออกมีประสบการณ์ในการเห็นเจอร์นี่ขณะที่เรายังมีสติรับรู้ทุกประการ This changes people permanently in wonderful new ways. การออกเจอร์นี่แบบนี้นะคะจะเปลี่ยนคนโดยสิ้นเชิงนะคะไปในทางที่ดีมาก And I'm going to send out the hue in a number of times with beings from off-world. They're masterful. They do the hue with me when I do it to open corridors, to bring the energy from the upper realities above the void through Turelian and out around us, out in space, just outside the planet Earth. ก็จะส่งฮิวไปนะคะแล้วก็บีอิงต่างๆมาสเตอร์บีอิงต่างๆก็จะส่งฮิวร่วมด้วยนะคะเพื่อเป็นการดึงพลังงานฮิวที่อยู่ที่ upper world ลงมาคลุมพวกเราไว้ในขณะที่ออกเจอร์นี่ There are two couples I've introduced to people on Earth that I co-creatively work with and trust that are human, but they've never been born on Earth. They don't stay on Earth. They don't stop on Earth. They don't have subconscious minds like people on Earth, and they've never been implanted. They're hundreds of years old. They look to be about 36, but they know what they're doing. มีคู่สามีภรรยา2คู่ที่สกอตแนะนำให้คนบนโลกได้รู้จักนะคะพวกเขาไม่เคยเกิดบนโลกไม่เคยมีชีวิตอยู่บนโลกนี้พวกเขาไม่เคยมีอิมแพลนถูกฝังเอาไว้นะคะแล้วพวกเขาก็จะมาช่วยเราทำงานโดยที่พวกเขามีอายุประมาณ36ปีแต่จริงๆแล้วอายุหลายร้อยปี Their names are Shantial and Tonaltial. About 6 feet tall, long hair to their shoulders, Galactic Alliance uniform on. Very beautiful, handsome, about 36, showing you an energy form that looks human, but it's made of pure energy. It is a projection from the white core of their being, hovering above the forms they're showing you. ผู้ที่จะมาช่วยเราในวันนี้นะคะก็คือชอนทิวกับโทโนทิวพวกเขามีผมบลอนด์ยาวประบ่าอายุประมาณ36ปีเป็นร่างกายทางพลังงานหุ่นกระชับมีแสงสว่างออกจากตัวพวกเขา And you're hovering near the ceiling between them. You look left and right from the core of your being and you see them and the body forms they're showing you. Then you realize you have a body form hovering outside your spherical being that looks to be about 36. Beautiful woman, flawless trim, and this is how you're showing yourself to them. คุณยาดามองซ้ายมองขวานะคะจากแอตมาก็จะเห็นพวกเขาทั้งสองคนอยู่ข้างๆคุณยาดาและคุณยาดาเองก็มีร่างที่เพดานห้องนะคะและคุณยาดาเองก็มีร่างกายทางพลังงานที่ออกมาจากแอตมานะคะเป็นร่างอายุ36ปีหุ่นกระชับเหมือนกับพวกเขา You've always known how to do this. The reason you can do it now is because of this guidance, but also because Chantel and Tontil are keeping your secondary and primary implants turned off for this journey. เราสามารถที่จะมีร่างกายออกมาจากแอตมาของเราได้นะคะเพราะว่าเรามีความสามารถตรงนี้และที่เราทำได้กันในวันนี้เพราะจากการไกด์ในวันนี้และจากการที่ชอนทิวโทโนทิวปิดตัว secondary implant กับ primary implant ให้ This is so you can go on the journey and not be affected by subconscious fear. Therefore, you can get the greatest benefit from going on the journey. เพราะว่าในการปิดสัญญาณของ implant ทำให้คุณยาดาออกเจอร์นี่ได้นะคะและได้รับประโยชน์สูงสุดจากการออกเจอร์นี่และจดจำได้ในครั้งนี้ Imagine, just daydream, you're up near the ceiling as a spherical being looking down on your body, sitting there with your eyes closed. Just imagine it like you daydream going to the store, and there you are. จินตนาการว่าตอนนี้คุณยาดานะคะที่เป็นแอตมาลอยอยู่เหนือเพดานห้องแล้วมองลงมาอย่างร่างกายตัวเองที่นั่งอยู่ที่บ้านให้คิดทำวิธีเดียวกับเวลาเราจินตนาการว่าเราจะไปซื้อของที่ร้านค้า Chantal and Tonaltiel are still beside you. Then you're at 10,000 meters in the atmosphere, and they're still beside you. You're there, looking down through the roof where you live, and you're hovering above the body, and so are they. ตอนโทโนทิวอยู่ข้างๆที่เพดานห้องกับคุณยาดาและตอนนี้นะคะคุณยาดาก็ขึ้นไปอยู่ที่ 10,000 เมตรและชอนทิวโทโนทิวก็ยังอยู่ที่นั่นกับคุณยาดาทั้งสองที่ And you're in space, standing in a circle of beings around Ambassador Turelian. And space isn't black like you see in a picture of outer space. It is a white golden light everywhere because the Atma, you, sees this.
ตอนนี้คุณจดาก็มาอยู่ที่อวกาศแล้วนะคะยืนอยู่ในวงล้อมของบีอิงต่างๆซึ่งมีทอร์เรียนอยู่ตรงกลางนะคะแล้วรอบๆคุณยาดาก็คือเต็มไปด้วยแสงสีขาวทอง There is a sound to this light out here in space. The human eyes can only see a small spectrum of light, so the human eyes see it as black, with all these little galaxies floating in it. But that black area is vastly larger than the billions of galaxies that float in it. That's divine spirit. People pray to it, but they don't understand that that non-nuclear, non-atomic energy out there is the hue itself. ในแสงนี้นะคะจะมีเสียงอยู่นะคะและในดวงตาของคุณบนโลกสามารถจะเห็นแสงรอบๆตัวเป็นแสงสีดำความมืดของจักรวาลแต่จริงๆแล้วเพราะว่าตาเรามีขีดจำกัดในการมองถ้าเรามองโดยแอตมาแสงสีต่างๆรอบๆข้างเราเนี่ยก็คือเป็นแสงสีขาวประกายทองนะคะซึ่งก็เป็นพลังงานของพระผู้สร้างที่คุณบนโลกร้องขอสิ่งต่างๆนะคะนั่นคือพลังงานฮิวIt is one omnipresent, meaning everywhere power, one living force, and it's all through all the multi-dimensions, through the void, beyond it, to the upper realities, to the source, the ocean of sound and light. One power. And it co-creates with us. If we imagine bad things, it gives us that. If we imagine good things, it gives us that. พลังงานนี้นะคะเราเรียกว่าเป็นพลังงานของพระผู้สร้างที่อยู่ในทุกที่ทุกมิติทุกดิเมนชันเป็นพลังงานที่ส่งมาจากพระผู้สร้างในพลังงานนี้ไม่ว่าเราจะคิดบวกหรือลบพลังงานนี้จะช่วยทำให้สิ่งที่เราคิดนั้นเป็นจริง Normal Atmas, not from ones that are running bodies on earth that don't remember who they are, do not imagine negative things. They know better. They will imagine that which is of uplifting benefit to themselves in all life. That's how they're brought up. That's how they grow up. แอตมาหรือตัวตนที่เป็นปกตินะคะที่ไม่ใช่แอตมาที่รันร่างกายของคนบนโลกนี้พวกเขารู้จักวิธีใช้จินตนาการที่ถูกต้องพวกเขาจะจินตนาการเพื่อประโยชน์ของตัวพวกเขาเองและเพื่อทุกคนเพื่อทุกสรรพสิ่ง Trellian standing 18 feet tall in the center of beings, he serves as a central focus point to help keep us all balanced, keep us focused on getting productive gain from this journey. เราเรียนยืนเป็นจุดศูนย์กลางนะคะในวงล้อมของบีอิงต่างๆเพื่อให้คุณยาดาได้มีประโยชน์ได้เรียนรู้และมีประสบการณ์สูงสุดจากการออกเจอร์นี้ครั้งนี้ He's showing you a body form that he's had immortalized in a special way over 1 billion years ago. It's made of energy like the one you're showing him, about 36, tall like a Greek god, white kind of a tunic dress on, I don't know what else to call it, long blonde hair to his shoulders, big blue eyes. He's smiling, he's got 2 thumbs up with golden light around him, and the spherical being, the Atma, is hovering above this form he's showing you. ทอร์เรียนปรากฏร่างกายที่เคยมีชีวิตเป็นกายเนื้อเมื่อเป็นพันล้านกว่าปีก่อนนะคะซึ่งตอนนี้ทอร์เรียนเองเขาได้เก็บร่างกายเป็นอมตะในรูปแบบพิเศษแสดงร่างกายให้เราเห็นนะคะผมบอลยาวดวงตากลมโตสีฟ้าใส่ชุดกราวรองเท้านะคะแล้วเราก็จะเห็นมีพลังงานส่งมาที่นิ้วโป้งของทอร์เรียนทั้งสองข้างนะคะแล้วเหนือร่างกายทางพลังงานของทอร์เรียนก็คือเป็นแอตมาลอยอยู่The white golden light around us that fills the space between planets and moons and suns and stars and galaxies has a sound to it in the physical universe, and it sounds like soft rumbling thunder without lightning. It's uplifting, it's everywhere around us, like a deep rumbling humming sound. แสงรอบๆตัวเราที่เป็นแสงสีขาวทองนะคะที่ดวงดาวดวงจันทร์พระอาทิตย์ต่างๆลอยอยู่นะคะเป็นแสงที่มีเสียงอยู่ในนั้นและเสียงในแสงนี้ก็เป็นเสียงฟ้าร้องที่เป็นเสียงฮัมเบาๆนะคะแต่เป็นเสียงที่ทำให้เรามีปรับพลังงานเราให้สูงขึ้นและทำให้เราเบิกบานใจไม่ได้เป็นเสียงน่ากลัว It is the way that hue supports the physical universe, makes different sounds more refined in the upper planes. Like the astral plane, it sounds like the crashing of an ocean wave on a beach, continuous, the same sound. เสียงของโลกทางกายภาพก็เป็นเสียงฟ้าร้องนะคะเป็นโลกทางกายภาพขนาดเดียวกันที่เสียงที่ astral plane ก็เป็นเสียงเหมือนคลื่นซัดฝั่งนะคะ There are other beings here, Master Ramu near Earth with his crystal staff. He's been described many times. And Master Opelum further out in space in a circle around Trellian. Etin Din hovering above the sphere that is Ambassador Trellian. And Satnam way up high, standing there in space, observing. แล้วที่นี่ก็มีมาสเตอร์รามูนนะคะที่อยู่ฝั่งเดียวกับโลกแล้วก็มีไม้เท้าที่เป็นคริสตัลนะคะที่สกอตเคยบรรยายให้เราฟังหลายครั้งแล้วส่วนมาสเตอร์โอเพนัมอยู่อีกฝั่งตรงข้ามกับมาสเตอร์รามูอยู่ในวงล้อมของบีอิงต่างๆ
เหนือ ambassador Tauralian ขึ้นไปก็คือ Etta and Den เหนือขึ้นไปอีกก็คือซับนามนะคะยืนคอยสังเกตการณ์อยู่ Chantal and Tonaltil are standing beside you in space. One to your right, that's Chantal. The one to the left, Tonaltil. Perry's a little further. I'm further to the right. Etta and Did fly down from above Tauralian and hover in front of you and smile and give you a thumbs up. The energy around Ambassador Tauralian's thumb is a brighter form of you brought down through Satnam from above the void. It surrounds us in a little bit brighter hue than what surrounds us in space. ชอนทิวโทนาทิวอยู่ด้านขนาบข้างของคุณยาดาชอนทิวอยู่ขวาชอนทิวอยู่ขวาโทนาทิวอยู่ซ้ายซึ่งสกอตอยู่ทางขวาเถิดออกไปจากชอนทิวนะคะแพรรี่เขาเถิดออกไปก็คืออยู่ทางฝั่งซ้ายเอท่าเดนบินมาหาข้างหน้าคุณยาดาแล้วก็ยกนิ้วโป้งให้นะคะแล้วพลังงานเนี่ยนะคะก็คือถูกส่งมาแสงสีขาวทองถูกส่งมาจากดินแดนของซัดนามมารวมตัวรอบๆพวกเราอยู่จะสว่างกว่าแสงที่อยู่รอบๆข้างนอกThese masterful beings are all in telepathic connection with me and I with them, and they're simply collectively helping you to give you the safety and guidance to go through the secondary implant removal process. Master Being ต่างๆเหล่านี้เราจะมีการเรียกว่าสื่อสารทางตรงหรือทางจิตกันนะคะซึ่ง Master Being ต่างๆก็สื่อสารกับผ่านมาทางสกอตเพื่อช่วยในการที่จะ remove implant ครั้งนี้ให้คุณยาดาได้อย่างปลอดภัยChantal and Tonaltil are pointing upward. Of course, you are this sphere hovering a little bit higher up in space above the body that you're showing each other. And this is a projection from the white core of your being, this flawless woman about 36, just like Chantal and Tonaltil are showing you. And they're pointing to the Atma you are. And there's a big electromagnetic field extending around it outside the golden outer layer of the Atma. It's not in the Atma. Implants are not in the brain, not in the body. They are not in the Atma. They're in the field that surrounds it. ชอนทิวโทโนทิวชี้ไปด้านบนนะคะเหนือร่างกายทางพลังงานของคุณยาดาและชอนโทโนทิวเองเขาก็มีร่างกายทางพลังงานเขาชี้ไปให้ดูที่แอตมาที่มีตัว implant ฝังอยู่ที่รอบนอกแอตมาที่แอตมาจะมีพลังงานสีขาวทองคลุมอยู่นะคะแล้วไอ้โทโรโดฟิลตรงนี้ก็คือคลุมแอตมาอีกทีหนึ่งซึ่ง implant ถูกฝังไว้ที่นั่น The same field surrounds your body back on Earth that's asleep. And there's these 3 secondary implants connected in both. And we're going to go through exploring what they are. สนามพลังงานรอบร่างกายของคุณเจดาอยู่ที่นั่งที่โลกอยู่ตอนนี้นะคะก็มีตัว implant ตัวนี้3ตัวนี้ถูกฝังไว้เดี๋ยวสกอตจะอธิบายให้ฟัง When you look at this big field that surrounds the outside of the Atma you are, there looks like an oval white light in 3 locations, 2/3 of the way out in the field, connected by a white energy cord, and they should not be there. เมื่อคุณยาดามองไปที่สนามพลังงานที่อยู่ใน Total Field รอบๆแอตมานะคะอยู่ในช่วงเศษ2/3ของสนามพลังงานจะเห็นเป็นรูปวงรีสีขาวนะคะเป็นแสง3จุดที่มีพลังงานเหมือนกับเป็นเส้นพลังงานเชื่อมต่อกัน They shouldn't be there because of what's programmed artificially behind what's in them that have terror, torture, death, and intimidation, will kill you, will eat you, if you try to remember. But what is inside these experiences that is negative are not your experiences. They're artificially created and implanted. ในไอตัว implant ทั้ง3ตัวเนี่ยมันไม่ควรจะอยู่ที่นั่นนะคะเพราะมันมีโปรแกรมที่ฝังเอาไว้เป็นเรื่องของความกลัวการฆ่าตายการคำขู่ต่างๆซึ่งไม่ได้โปรแกรมต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่ประสบการณ์ตรงใดๆของคุณยาดาเลย They are in a triangular position in the field that surrounds the Atma. มันถูกวางไว้เป็นรูปสามเหลี่ยมรอบๆแอตมาIn your case, there happens to be one up in the upper left third, one in the upper right third, and one on the lower bottom third, further out in space, and there's a triangular pattern to them. ในกรณีของคุณยาดานะคะอันหนึ่งก็คืออยู่ทาง1/3ของสนามพลังงานทางฝั่งซ้ายอีกอันหนึ่งก็คือใน total field มันไปที่ช่วง1/3ของสนามพลังงานนะคะอีกอันทางด้านขวาและอันหนึ่งถูกอย่างด้านใต้ Secondary implants do not contain
torture and death of your own experience as explained. But usually what people find, in fact they always have, is when they look into these, they have a beautiful experience from another life that was yours, that's not bad. But this implant is bad, and they're using this experience against you. ตัว implant ตัวนี้นะคะความตายหรือสิ่งต่างๆไม่ใช่ประสบการณ์ตรงใดๆของคุณยาดาเลยแต่เวลาที่เรามองเข้าไปในจุดที่มันมี implant ฝังอยู่มันจะมีภาพประสบการณ์จริงๆของเราที่สวยงามอยู่ตรงนั้นแต่จะมี implant ถูกไปฝังไว้กับประสบการณ์ช่วงหนึ่งของชีวิตของคุณยาดาChantal and Tonatiuh are pointing out in space. There's a ship floating out there a little further. You know, you see the polar ice caps of Earth and the blue oceans and the land, the barren moon, the sun, this white golden light around us, and all the stars in the galaxy. But there's this ship about 30 feet in diameter, 3 semi-spheric, half-spherical pods in the bottom, and it's glowing with a pale blue antigravitic light. ตอนทิวโทนทิวเขาชี้ไปให้ดูยานนะคะแล้วก็เราจะเห็นโลกของเราเนี่ยนะคะก็คือมีทวีปเป็นแล้วก็เห็นมหาสมุทรนะคะแล้วก็มีแสงรอบๆโลกของเราในตัวยานบินเนี่ยนะคะก็มีขนาด30ฟุตแล้วด้านใต้ฐานยานเนี่ยจะมีเป็น3ครึ่งวงกลม3อันติดอยู่แล้วรอบๆตัวยานก็คือเป็นแสงสีฟ้าอ่อน Because you're an Atma and not a body, you can see right through the hall, and you see 4 couples inside that ship, 3 standing beside a semicircular control console with faceted multicolored little crystal controls they touch. 2 are in the back lounge, apparently sitting down with their heads to their chest. They look like they're asleep. เพราะว่าคุณยาดาคือแอดมาสามารถจะมองทะลุวัตถุต่างๆได้นะครับพอมองก็เป็นในยานก็จะเห็นทั้งหมดในยานมีอยู่ด้วยกัน4คู่3คู่ยืนอยู่ที่แผงควบคุมที่เป็นรูปครึ่งวงกลมแล้วก็มีพวกคริสตัลต่างๆอยู่นะคะแล้วอีก1คู่เหมือนกันนั่งหลับอยู่ที่หลังยาน Then you realize that Chantal and Tonatiuh are the 2 beings showing their 36-ish old body made of energy. They're standing beside you, and you realize they have to leave their physical body in the sleep state on the ship and come out here as Atmas to remove secondary implants from the field that surrounds you as the Atma. แล้วคุณจาดาเองก็เห็นคู่ที่นั่งหลับอยู่นะคะก็คือชอนทิวโทนูทิวเขาต้องทำร่างกายของเขาให้หลับเพื่อเป็นแอดมาออกมา remove implant ให้ใน toroidal field ของคุณยาดา This cannot be done in the negative atmosphere of Earth by anybody living on Earth for obvious reasons. This needs to be done by beings who've known how to leave their body and are trained in the Galactic Alliance. Their master teachers. It needs to be left to them, or it cannot be done until Earth is more transformed. This technology cannot be brought to Earth yet. การทำงานตรงนี้นะคะเราเลยต้องทำงานในสนามพลังงานที่ไม่มีพลังงานลบใดๆอยู่เลยจึงต้องให้บีอิงต่างดาวที่เขาได้รับฝึกกันมาอย่างดีนะคะรวมถึงมีเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้มาเป็นคน remove ออกให้กับคนบนโลกซึ่งตอนนี้คนบนโลกยังไม่มีใครสามารถที่จะทำแบบนี้ได้จนกว่าเมื่อถึงเวลาที่พร้อมคนบนโลกจะได้รับเทคโนโลยีต่างๆเพื่อมาช่วยเอา implant ออกให้ The masterful technicians that do this work for both secondary and the primary implant, which we'll get to later, do this without subconscious minds. They live to be thousands of years. Chantal and Tonatiuh are, I think, 256 something, and he's like 360 or somewhere relative terms to Earth people. So they look to be about 36, and they're showing you the body forms that they actually have on that ship that appear to be the same age. Master Technician ต่างๆเหล่านี้นะคะเขามีอายุกันได้ถึงเป็นพันปีนะคะส่วนชอนทิวโทนูทิวตอนนี้อายุประมาณ250ถึง350ปีถ้าเทียบกับเวลาของคนทั้งโลกก็เขาจะดูเหมือนอายุประมาณ36ปีเท่านั้นที่นั่งอยู่ในยาน They're moving you now up to the energy field, 2/3 of the way out in it, and it's just down to the lower left that surrounds the Atma. And they're moving you up inside it. And then Chantal's taking this foot-wide oval sphere out of it. The light connecting them turns off, effortless and easy for them. And they're holding it up in front of your face so you can see what's in it.
ตอนนี้ทั้งคู่นะคะไปเอาตัว implant ที่อยู่ด้านฝั่งซ้ายออกซึ่งเป็นลักษณะเป็นวงรีสีขาวนะคะออกจากสนามพลังงานของคุณยาดาเขาจะปิดไอตัวเส้นพลังงานที่เชื่อมต่อทั้ง3 อันไว้ด้วยกันซึ่งเขาทำกันได้อย่างง่ายๆไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆเลยแล้วก็เอาตัว implant ตัวนี้ที่เป็นตัวเป็นวงรีเนี่ยนะคะมีขนาดประมาณ1 ฟุตมาให้คุณยาดาดูที่ยื่นมาให้ดูข้างหน้า As you move into this field of energy, you're actually reviewing something that you lived a long time ago on another world. ถ้าเรามองไปที่ตัว implant ตรงนี้นะคะเป็นชีวิตที่คุณยาดาเคยมีชีวิตอยู่เมื่อนานมาแล้ว And you're looking at a kind of a blue sphere, luminous sphere that's hovering above a rainbow colored waterfall in a blue stone like curved bowl basin and a surrounding blue marble floor. There's beautiful botanical garden around it. And this blue sphere is hovering up above, floating in the top of this luminous water which is supporting it. ในดาวนี้นะคะก็คือเราจะเห็นว่าบรรยากาศเป็นสีน้ำเงินนะคะลอยอยู่เหนือน้ำตกที่เป็นสีรุ้งแล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็คือจะเหมือนกับเป็นที่มีลูกกลมๆนะคะลอยอยู่เหนือพื้นน้ำสีน้ำเงิน There are 3 domed cities, not congested. They have pyramids in them. There's one to the left, one out in front of you, one to the right. So this fountain is the center of them, and there's a white walkway leading to all 3 of them that comes to this central fountain. แล้วมันก็จะมีโดมนะคะซึ่งมีพีระมิดอยู่นะคะในโดมเนี่ยคือมีอยู่3 อันมีพีระมิดอยู่ในโดมนี้ทั้ง3 อันตรงกลางนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นน้ำพุอยู่นะคะ Way out in the distance, you can see low mountains curving to the left and the right. And then there's a glowing ocean out there. It is kind of a golden water glowing a foot above the water. And when you look up, this is about midday, and you see 3 suns, different sizes, different places. This planet is turning on its axis, and this is a trinary sun system. It's on another planet. It's about halfway from here to the core of the galaxy in the same spiral arm where Earth is, which is 2/3 the way out into that spiral arm. ที่นี่นะคะเราจะเห็นมหาสมุทรเนี่ยนะคะมองไปไกลๆเนี่ยมันจะโดมทั้ง3 อันจะมีทางเชื่อมกันอยู่นะคะแล้วมหาสมุทรเนี่ยมันก็จะมีพลังงานแสงของน้ำส่องขึ้นมาเหนือน้ำคุณยาดามองขึ้นไปบนท้องฟ้าก็จะเห็นเป็นที่นี่เป็นระบบดาว3 ดวงนะคะอยู่กันระยะห่างๆกันดาวดวงนี้นะคะก็คืออยู่ถัดจากโลกขึ้นไปทางใกล้ๆกับเซนเตอร์ซันของพวกจุดแกนกลางของกาแล็กซี่ของเรานะคะ There are 2 planets the size of Earth circling this, orbiting this planet, and they're on the horizon just above the ocean in the distance. จะมีดาว2 ดวงนะคะเหมือนดาวเคราะห์2 ดวงหมุนรอบดาวดวงนี้อยู่ในเส้นสายตาที่เรามองตรงไปค่ะ They don't have polar ice caps. ที่นี่ไม่มีขั้วน้ำแข็ง And you can see several dome cities on them. You know that they're populated. แล้วเราก็จะเห็นมีประชาชนอยู่บนดาวโลกนี้ด้วยนะคะ And you are walking down one of the paths from the dome city that's behind you, approaching the blue stone floor. You're coming up to this fountain with these multicolors holding up this blue sphere. And you see that there is a little white star in the middle of this blue sphere, and it's radiating a sound. It sounds like a high note of a flute. It's actually emanating the hue into this environment. คุณยาดาเดินจากทางเดินที่มันมีโดมซิตี้อยู่นะคะไปยังพื้นที่ที่เราเรียกว่าเป็นพื้นที่ออกเป็นสีน้ำเงินนะคะแล้วเรามองออกไปที่บอกว่ามีลูกกลมๆอยู่นะคะในสีน้ำเงินตัวลูกกลมๆสีน้ำเงินมันจะมีดวงดาวสีมีลูกกลมๆอีกลูกนึงสีขาวๆอยู่ด้านในนะคะแล้วก็จะมีแสงส่องออกไปแล้วก็มีเสียงออกมาด้วย This was 350,000 years ago as part of the Galactic Alliance, which means you have this long, pale green, slightly brown hair. It's unusual hair, and a big. You actually have red eyes with a blue pupil, but it's very pretty. You're about 25, looks like, and you have a little Galactic Alliance uniform on, which is form-fitting, fits over the whole body, even the shoes. There's a little silver galaxy on the chest.
right chest, and a four-sided gold pyramid, the quartz cap, and three blue stars. And you're going up to look at and contemplate in the sound coming from this sphere. ในช่วงเวลาดาวนี้นะคะประมาณ350,000 ปีอยู่ในช่วงเวลาของที่เป็นกาแล็กติกผมของคุณยาดาออกเป็นสีเขียวน้ำตาลดวงตาเป็นสีแดงตรงกลางเป็นสีลูกตาข้างในเป็นสีน้ำเงินนะคะแล้วก็สีผิวไม่แน่ใจออกเป็นสีฟ้าอ่อนๆหรือเขียวอ่อนๆนะคะแล้วก็ใส่ชุดกาแล็กติกเป็นชุดเดียวก็คือรองเท้าติดกันแล้วมีสัญลักษณ์ของกาแล็กติกอยู่ที่หน้าอกขวาก็คือเป็นรูปกาแล็กซี่พีระมิดแล้วก็ดวงดาว3 ดวงเหนือยอดพีระมิด You're learning about the void at this particular time, and you see in this blue white star in the sphere, it starts to form energy around it, this white star, and it looks like a pale blue light. And you understand that this is a void that divides the upper realities from the lower. This was a long time ago, so you know you're in a much higher, more evolved life, a long time ago than you are now on Earth. ในช่วงเวลานี้นะคุณยาดาอายุประมาณ25 ปีมองไปที่รูปไอ้วงกลมทรงกลมแล้วมีดวงดาวสีน้ำเงินสีขาวอยู่ข้างในคุณยาดากำลังเรียนรู้เรื่องของvoid นะคะหรือความว่างแล้วก็จะเห็นแสงที่ออกรอบๆความว่างเนี่ยแสงสีขาวตรงวงกลมแสงรอบๆวงกลมสีขาวข้างในวงกลมอันใหญ่เนี่ยนะคะก็คือมีแสงออกมาเป็นสีน้ำเงินเป็นสีฟ้าจางๆคือกำลังเรียนรู้เรื่องของ void อยู่ This means that as many lives you've had that were more evolved than what you are now on Earth, because you got born like everybody else on the planet with no memory of where you came from, who you are, what your destiny is. That's because of implantations that occurred to people before they were born here. People don't remember this because they're afraid to remember it. คุณยาดาเองก็เคยอยู่ในโลกที่วิวัฒน์มาก่อนนะคะเหมือนกับบีอิงอื่นๆที่อยู่ตามดาวต่างๆแต่ว่าคุณยาดาเองก็ลืมความทรงจำต่างๆเหล่านี้ไปทั้งหมดนะคะเพราะเกิดจากการที่เราถูกอินพลานต์ฝังเอาไว้ในสนามพลังงานเหมือนกับคนบนโลกที่เราจดจำเรื่องราวต่างๆไม่ได้ If they're afraid to leave their bodies on Earth, they think the devil will get them or some other nonsense. Actually, what I try to share with people is if they're on Earth and they don't remember anything, they were already caught. It isn't in the future. So the only way from here onward is to go upward. เพราะคนบนโลกเนี่ยเราจำอะไรกันไม่ได้นะคะแล้วเราก็กลัวกับการที่เราต้องออกนอกร่างกายเดินทางออกนอกร่างกายของเรานะคะเพราะการกลัวเช่นนี้ก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะไปดาวอื่นดวงอื่นได้ทีนี้ดาวโลกของเราเป็นแบบนี้นะคะมีหนทางเดียวก็คือว่าเราจะต้องจัดการเรื่องของต่างๆเหล่านี้เพื่อเดินทางกลับไปเข้าใจเรื่องราวต่างๆ So there's this form, this physical form of a woman I was describing, but you aren't that form. You are an atmosphere hovering above it, communicating with that star and watching this image of the void, learning. คุณยาดาที่เป็นอัตมานะคะเป็นอัตมาตัวตนที่แท้จริงก็กำลังสื่อสารกับดวงดาวสีขาวตรงนี้นะคะเป็นการพูดคุยกันเพื่อเรียนรู้เรื่องของความว่าง void The domes covering these pyramids in these three locations are Galactic Alliance facilities. They're manned by people from a few from more than 450 million worlds, spacefaring races. So these are training facilities on many levels, and you're into one of this like meditation or contemplation sphere. So you knew this stuff way back then. Something happened that put you on Earth with no memory. That is what the primary implant's about. Secondary implants like the one you're in now is a great experience, positive. There's nothing wrong with it. But what was done under it, behind it, is a holographic image of torture and death. It says if you try to remember this, we'll kill you. It's just a program. The threat is no longer real. Such beings are not in our solar system anymore. โดม3 โดมนี้นะคะก็คือถูกสร้างมาจากกาแล็กติกนะคะซึ่งกาแล็กติกเนี่ยเป็นตัวแทนของดวงดาวต่างๆ450 ล้านกว่าดวงดาวในโดมทั้ง3 อันนี้เราเรียกว่ามันเป็นกับศูนย์การเรียนรู้ซึ่งคุณจาดาเองก็เหมือนกับการทำสมาธิตั้งสมาธิเพื่อเรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะแต่การที่เราจดจำอะไรไม่ได้ก็คือเกิดจาก primary implant ที่คุณยาดาถูกฆ่าตายอย่างทรมานแล้วก็มีตัว secondary implant เนี่ยทำให้เราจดจำอะไรไม่ได้ Everybody's experiences are different in these secondary implants. They hold in place what's called the primary implant. And once they're gone,
You'll have volitional control to turn off or on this primary implant according to your strength of character and choice. ประสบการณ์ต่างๆนะคะของแต่ละคนในเรื่องของ secondary implant ก็คือจะแตกต่างกันไปในแต่ละคนนะคะเป็นเพราะว่าไอ้ตัว primary implant นะคะมันอยู่ตรงนั้นที่เกิดจากประสบการณ์ที่เราโดนฆ่าตายอย่างทรมานแล้วก็มีตัว secondary implant คอยกระตุ้นให้ตัว primary implant ทำงานนั่นเอง Nothing wrong with the lifetime on that world or that experience. You live to be, I don't know, 2,500 years old perhaps. Telomeres on four-stranded DNA, humans on other worlds and humanoid worlds, do not shrink when the cells divide like they do in the twin-stranded DNA of people on Earth. ในช่วงชีวิตนี้นะคะก็คือเป็นช่วงประสบการณ์ชีวิตที่ดีช่วงหนึ่งของคุณยาดาวเลยนะคะอาจจะอยู่ในช่วง 25,000 ปีอะไรนี้ไม่แน่ใจนะคะซึ่งในช่วงดวงดาวนี้ก็คือ DNA ของเราตัวเทโลเมียร์มันไม่เคยหดสั้นลงเมื่อเซลล์มีการขยายตัวออกไปเหมือนคนบนโลก The ocean out there that has this golden light above it is what all water is like on normal planets. They're fully charged with the hue. They should glow above the ocean waves. Waterfalls should glow. H2O should be charged. It's depleted on Earth. A little more charge around the equators, but it should be glowing. น้ำในดาวดวงนี้นะคะก็คือจะมีแสงเป็นพลังงานที่ถูกชาร์จขึ้นมาทำให้แสงเหนือน้ำรวมถึงน้ำเป็นน้ำตกนะคะก็จะมีพลังงานต่างๆก็คือถูกชาร์จด้วยพลังงานของฮิลแล้วก็ H2O ต่างๆก็มีพลังงานของเป็นการชาร์จให้น้ำดูสว่างไสวนะคะต่างจากโลกของเราที่พลังงานถูกทำลายไปมีเหลือเพียงเล็กน้อยอยู่ที่บริเวณเส้นศูนย์สูตรเท่านั้น It's multicolored water that almost looks like a wavering candle that's holding up this sphere. That's the hue broken into the spectrum of light. It is a device. It's a way for you to look into what's many planes above here in the void and get a feeling for what the sound is like coming from the void, because it's not the realm of the Supreme Being, but it is pure hue. เราจะเห็นน้ำนะคะน้ำที่มีการเคลื่อนตัวต่างๆเราเห็นเหมือนกับมันสลับไปเหมือนกับแสงเทียนที่มันเหมือนกับมันไม่ได้อยู่นิ่งนะคะซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือซัพพอร์ตจากพลังงานของฮิวนะคะซึ่งทำให้เราเห็นสิ่งต่างๆที่นี่ไม่ใช่อยู่ที่ upper world นะคะแต่เป็นการที่พลังงานฮิวส่งต่อมาก็คือทำให้ทุกอย่างสามารถดำรงอยู่ในลักษณะแบบนี้ This is a great experience, but you don't want it there because the actual experience that's now conscious and not subconscious is recorded in the Atma you are. It's now conscious, but you don't want this implant there. ประสบการณ์ตรงนี้นะคะเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะมันเคยอยู่ที่จิตใต้สำนึกของเราตอนนี้มันออกมาอยู่ที่จิตสำนึกของเราก็คือทำให้เราได้รับรู้อีกครั้งหนึ่ง When it's stimulated or turned on by fear of the present or future, served by the energy surrounding you on Earth, then it'll play on your nervous system and it'll misdirect you to go do something other than remember who you are. ไอ้ตัว implant ตัวนี้นะคะเวลาที่เราถูกกระตุ้นจากสิ่งต่างๆที่อยู่บนโลกของเราทำให้เราเกิดความกลัวมีผลต่อระบบกล้ามเนื้อและเส้นประสาททำให้เราไปทำสิ่งอื่นแทนที่จะพยายามจดจำตัวตนที่แท้จริงของเราได้ Chantel is lifting it out under his hands, easy as pie, and he just lifts it up, and he Tonaltial comes up with her hand under it, and then it just shrinks to a small point of light and vanishes into the white golden light around us, and it's gone. จอห์นเทลกับโทนทิลเขาใช้มือของเขาเนี่ยนะคะก็คือเอาสอดไปรับที่ใต้ตัวไอ้วงรีตัวนี้นะคะแล้วไอ้วงรีเนี่ยมันก็ค่อยอันตรธานหายไป Then they start laughing, kind of hugging each other. It's a very uplifting experience for them to liberate stuck you like this. They know it's good for you. แล้วพวกเขาก็หัวเราะมีความสุขนะคะเพราะเขารู้ว่ากะละเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณยาดาเป็นอิสระ They're moving you over to the one on the right side of this energy field, 2/3 of the way out in it, away from the golden exterior surface of the outer layer of the Atma. And they're moving you right up to it. Tonaltial is lifting it out this time and putting up in front of your face, made of pure energy that looks human, so you can see what's in it. ตอนนี้ทั้งคู่นะคะไปเอา implant ตัวที่อยู่ฝั่งขวาอยู่ในช่วงเศษ2/3ของพลังงานนะคะครั้งนี้โทททิลไปเอาตัวนี้ออกมาจากสนามพลังงานแล้วมายื่นให้คุณยาดาดูครับตรงหน้า And as you move your face into this field of light, this is an energy face, the Atma is actually experiencing something it had as an existence a long time ago on another world.
คุณยาดาก็ใช้หน้าที่เป็นพลังงานมองเข้าไปแต่จริงๆแล้วก็คือแอดมานะคะเป็นคนที่มองเห็นนะคะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้นะคะอิมพลานตอนนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมานานมาแล้ว You have no hair in this life. Larger, a little bit larger eyes than a human on Earth. Slightly longer earlobes. Ivory-colored skin. Kind of a the eyes are blue within blue, and they're kind of luminous. There's a lot of energy. You're female, but the species doesn't. It's humanoid doesn't have hair, and you're holding a kind of a blue crystal wand device. It has a little oval sphere on top, and it's lit up. And there are two islands offshore, and the water is a blue-purple color, luminous. And there are two little islands, and there's a triangle connection of light going between another person on one island and another person on another. And you are speaking to each other with this device. It's connected. ในภาพนี้นะคะคุณยาดาเป็นผู้หญิงเป็นร่างกายที่ไม่มีผมนะคะก็คือศีรษะล้านจะหูแหลมนะคะดวงตาเป็นสีน้ำเงินตรงลูกตาไหนก็คือเป็นสีน้ำเงินเข้มกว่าแล้วคุณยาดาอยู่บนดาวนะคะแล้วมองออกไปไกลๆก็คือเป็นทะเลเป็นทะเลนะคะแล้วบนทะเลก็จะมีเกาะอยู่2 เกาะแล้วคุณยาดาเองถือเหมือนกับเป็นไม้เท้าเหมือนกับเป็นไม้กายสิทธิ์นะคะแล้วด้านบนของไม้ก็คือเป็นคริสตัลสีน้ำเงินแล้วก็ที่เกาะทั้งคุณยาดากำลังสื่อสารทางจิตกับคนที่ยืนอยู่บนเกาะนี้อีก2 คนนะคะเหมือนกับสื่อสารกันเป็นรูปสามเหลี่ยมแต่เป็นการใช้การสื่อสารทางจิตคุยกันThis race is known as Yontella. เผ่าพันธุ์นี้ชื่อยอนทาร่ายอนทาร่า Yontella. ยอนทาร่านะคะ Okay, it's on a planet on the other side of the galaxy, a little bit closer to the galactic core, the fifth spiral arm away from where Earth is. And this is part of the Galactic Alliance. So even though you have this different kind of humanoid body, it still has a Galactic Alliance uniform on. And this one's about 425,000 years ago. ในดาวดวงนี้ที่อยู่นะคะก็คืออยู่ที่แขนสไปรัลถัดจากโลกไป5 อันนะคะแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับแกนกลางของกาแล็กติกในดาวนี้นะมีอายุประมาณ 425,000 ปีก็อยู่ในช่วงเวลาที่มีการก่อตั้งกาแล็กติกแล้ว If you look behind you, there's a mountain range with a big valley behind it, and these blue-green trees that are luminous because the water on the planet is luminous. So the trees and the leaves appear to glow. And in the distance, you can see a dome city, then another one going off into the distance between the valleys. You look up and there are 2 suns in the sky. It's a binary sun system. คุณยาดามองไปด้านหลังนะคะก็เห็นเป็นแนวเขาเป็นทิวเขาอะนะคะแล้วก็ในนั้นก็คือจะมีต้นไม้สีน้ำเงินเขียวแล้วก็ต้นไม้เนี่ยมันก็จะมีแสงของตัวเองแล้วถัดออกไปไกลๆเราก็จะเห็นโดมเป็นโดมเมืองหลายโดมนะคะก็คือเป็นโดมซิตี้อยู่ในบัลเล่ของภูเขาและที่ดาวดวงนี้มีที่ดาวดวงนี้มีดวงอาทิตย์2 ดวง There are 2 other planets in space. I mean, out in the daytime sky, you can see they're close enough to this planet. Like people see the moon, except these have oxygen, these have life. These has a few cities, and they're about the size of Earth. So you're on a planet that's 4 times bigger than Earth. คุณจดาอยู่บนดาวที่มีขนาดใหญ่กว่าดาวโลกของเรา4 เท่านะคะแล้วมองออกไปไกลๆเราจะเห็นดาว2 ดวงที่เราเหมือนกับเห็นดวงจันทร์ของดาวโลกของเรานะคะแต่ดวงจันทร์นี้ก็คือมีคนอาศัยอยู่แล้วก็มีออกซิเจน The planet's called Zayurta 1, and it's a central planet for this race of beings. It's part of the Galactic Alliance. It was never part of a war with reptilians or anything like that. ดาวดวงนี้ what's the name Zontella. ซอนเทล่า I can't, yeah, I don't remember. Yeah, you have to get it the first time. But yeah, I think that's it. Zontella. Is that what I said before? Yeah. yeah คือดาวดวงนี้ชื่อซอนทาร่านะคะก็คือเป็นอยู่ในช่วงของกาแล็กติกอยู่ในคลื่น Zontella 1. ซอนทาร่าวันนะคะชื่อดาวนะคะแล้วก็อยู่ในด้านครึ่งหนึ่งของกาแล็กซี่ของเราซึ่งไม่เคยเกิดสงครามอะไรขึ้น So again, you were obviously more advanced as a person than you are now on Earth. But remember, this is you. So we want to wake these higher you up, right? อย่าลืมนะคะว่าคุณยาดาเคยอยู่บนโลกที่วิวัฒน์นะคะมันมาก่อนนะคะแล้วนี้เราก็ต้องมีการปลุกให้คุณยาดาตื่นขึ้นมาถูกต้องไหมคะ You are a scientist on this world. คุณยาดาเป็นนักวิทยาศาสตร์บนดาวนี้
You're telepathic, but these devices were, mm, they amplify that ability so people can see, like in a holographic image, exactly what you want them to see when you're talking back and forth. There's no possibility for communication error. ไอ้ไอ้ที่เรา device ที่พูดถึงที่เป็นเหมือนไม้เท้าแล้วก็มีคริสตัลตรงหัวมันนะคะมันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สื่อสารกันทางจิตเวลาที่คุณยาดาต้องการให้คนเห็นอะไรสามารถสื่อสารทางจิตแล้วมันจะเป็นปรากฏภาพขึ้นมา โดยที่ไม่มีความผิดเพี้ยนในการสื่อสารเลย Great experience. You don't want it there. It's a beautiful life, a beautiful experience. You lived a long time, but this has this negative stuff programmed behind it. It's subconscious and it's death, torture, and don't remember, or else you don't want it there. เป็นประสบการณ์ที่สวยงามเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะแต่มันมีโปรแกรมที่ไปฝังไว้ใต้ประสบการณ์อันสวยงามนี้นะคะคือประสบการณ์ของความตายคำขู่ว่าจะกินทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ซึ่งเราไม่ควรจะเก็บมันเอาไว้ Tonal Tial is moving this image away from your face, and then Chantial is simply pointing his finger at it, and it just evaporates into golden white light and is gone. ตัวนุทิวเอาเลื่อนไอ้ตัวไอ้รูปวงรีที่เป็น implant เนี่ยออกมาห่างออกมาจากหน้าของคุณยาดาแล้วตัวนุแล้วชอนทิวก็ใช้นิ้วชี้ไปนะคะที่รูป ที่ implant ตัวนี้แล้วมันก็คือกลายระเหยเหมือนกันระเหยกลายไปแล้วก็สลายหายไปกับแสงสีขาวทอง The energy that was trapped in this thing, keeping it on, what's coming unconsciously from you, is liberated as it passed through them, and it's very uplifting. So they giggle and laugh. It's fun for them and easy. It's effortless for them to do this. พลังงานที่ส่งผ่านมาในการทำงานครั้งนี้นะคะก็คือเป็นการช่วยให้คุณยาดาเป็นอิสระแล้วทั้งคู่ก็คือหัวเราะดีใจเฉลิมฉลองที่ปลดปล่อยคุณยาดาให้เป็นอิสระ So we're going to move around to the third one, which is positioned on the other side of the Atma. It's kind of lower down the backside by space, and it's just moving you around you, the physical form that looks like you around the other side. And you have this form you can, like you have eyes, so you can see objectively what is about to happen, like you have been. คุณยาดาตอนนี้นะคะเราจะไปเอาอีกอันนึงออกที่อยู่ทางด้านล่างแต่ขยับไปทางด้านหลังของแอดมาหน่อยนะคะซึ่งคุณยาดาซึ่งมีร่างกายทางพลังงานสามารถจะมองเห็นได้เหมือนกับเวลาที่เราใช้กายเนื้อของเรามองแต่เป็นกายทางพลังงานก็สามารถที่จะเห็นได้ And this time, like they're doing with other people that are going through this, they're putting their hands under both your hands. Remember, this is human looking hands, but they're made of pure hue, light. It's projection from the Atma. And they're moving your hands into this field and having you lift it out of your own field. ครั้งนี้นะคะทั้งคู่ให้คุณยาดาเข้าไปมีส่วนร่วมในการเอาออกก็คือว่าเราไปกันที่ implant ตัวนี้ด้วยกันแล้วคุณยาดาเอามือสอดไปใต้ตัว implant ตรงนี้แล้วทั้งคู่ก็เอามือมาสอดใต้มือคุณยาดาอีกทีแล้วเอาออกมาพร้อมกันทั้ง3คน So remember, as you're holding it and starting to look into it, this is really the Atma, the white core that's looking into it through this form, which is a projection of pure energy from you, so you can objectively see it. This is how it's done. วิธีการนะคะพอเราเอาออกมาจากสนามพลังงานแล้วว่าคือแอดมาเนี่ยเป็นคนที่เห็นนะคะแล้วก็เชื่อมต่อกับพลังงานที่เป็นทางเป็นพลังงานร่างกายตาพลังงานของคุณยาดาได้มองเห็นนี่คือวิธีการที่เราทำงานกันเพื่อให้เห็น And then Chantil and Tonal Tial pull their hands out from under yours and point to it to turn it on without the negative effects. And then you find yourself walking through a winding path with blue-green grass, weaving through these trees that look like kind of like giant eucalyptus trees, but much taller. And the green leaves are kind of glowing because the sap in the trees and the water that feeds them glows properly on this planet. แล้วชอนชิวเขาก็เอามือออกมานะคะเอามือออกมาแล้วก็ชี้ไปที่ตัว implant ตัวนี้พอเข้าไปดูข้างในเหมือนคุณยาดากำลังเดินอยู่หญ้าก็คือเป็นออกสีเขียวน้ำเงินนะคะแล้วก็มีต้นไม้ที่ต้นคล้ายๆกับยูคาลิปตัสนะคะใบก็เป็นสีเขียวๆแล้วก็ใบเองเนี่ยก็คือมีแสงสว่างของตัวมันเองและต้นไม้นี่ก็คือสูงยาวกว่าสูงกว่าต้นยูคาลิปตัสบนโลกเยอะ You're walking into a clearing that has it has
12 stone slabs around a circle. They're blue, they're glowing, they're lighting up the glade. It's night. You look up at the stars between the trees and you can see, oh, these beautiful big blue suns and yellow suns and red suns in space because you are near the galactic core in this world. And you're having an experience with certain types of what people on Earth would call animal type beings, but they're very different here. คุณยาดากำลังเดินอยู่ไปในที่ข้างหน้าเนี่ยมันจะมีพื้นที่โล่งๆอยู่นะคะแล้วก็จะมีหิน12สีน้ำเงิน12ก้อนเนี่ยวางอยู่มันน่าจะเป็นช่วงเวลากลางคืนแล้วคุณยาดาก็เห็นว่าจะมีดวงอาทิตย์อยู่3ดวงนะคะแล้วในดาวดวงนี้ลักษณะเหมือนคุณยาดาเป็นลักษณะที่คนบนโลกเขาเรียกว่าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าน่าจะแตกต่างจากสัตว์บนโลกนี้ As you walk in between these lights, they're just glowing upward, kind of to keep this glade lit up at night. This is a trinary sun system planet. I mean, it goes around a trinary sun system, but you don't see them at night now. You can see several planets moving across the sky in the distance, a little further away, but there's no polar ice caps. And then you step into this glade, and there is a family of leopard like beings, male and female, and 3 cubs sitting in a circle. And they kind of get up, stand on their hind legs, and walk toward you. These are not animals like on Earth. They can run on all fours or they can walk upright. ที่นี่นะคะก็คือเป็นช่วงเวลากลางคืนก็เป็นกลางคืนอาจจะทำให้ไม่ได้เห็นดวงอาทิตย์นะคะแล้วก็จะเห็นเหมือนดาวที่หมุนรอบดาวดวงนี้อยู่นะคะทีนี้กลางคืนที่นี่ก็จะมีแสงที่เป็นสว่างไสวนะคะแล้วที่ตรงกลางเนี่ยตรงไอ้แท่นหินที่เราผ่านมาเมื่อกี้เราจะเห็นลักษณะคล้ายๆกับเขาเรียกอะไรจิ้งจกเป็นจิ้งจกเป็นลิซ่าเลยนะคะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยสามารถจะเดินแบบ2ขาก็ได้หรือเดิน4ขาก็ได้เห็นพวกเขาเนี่ยยืนขึ้น2ขานะคะ2คน And as they're standing there, their hands turn and you can see they have 5 fingers and a thumb like a person. The same with their feet, but they have retractable claws in them. They're very elegant. They have these stripes like a zebra, but they're blue and green, and then they have this brown kind of a fur in between them, and a long tail, and these big pointed ears, and these emerald green eyes, these long whiskers. They look kind of like a leopard. And then they just come up and you guys hug each other. Apparently, you were raised with this family. In other words, these were friends of yours. Above them is hovering the Atma, just like it is above you. ก็ขออภัยนะคะเป็นเหมือนกับน่าจะเป็นคล้ายๆลักษณะคล้ายๆเสือชนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าเวลาที่เขายืนขึ้นมาเราจะเห็นมือของเขาเท้าของเขาลักษณะเหมือนคนนะคะแล้วก็ไอ้ลายของลำตัวเป็นคล้ายๆม้าลายแล้วในช่วงลายมันก็จะเป็นเหมือนขนสีน้ำเงินนะคะแล้วพวกเขาก็จะเหมือนกับเป็นคนในครอบครัวของคุณยาดา This is a normal humanoid planet and not like Earth. ที่นี่ก็คือเราเรียกว่าลักษณะเป็น humanoid นะคะซึ่งแตกต่างจากบนโลกของเรา These are respected fellow beings, although their genetics are not human. ที่นี่ก็คือเป็นอีก genetic หนึ่งนะคะซึ่งลักษณะไม่ได้แบบเป็นคน These beings have vocal cords, their bodies do. The Atmas are speaking with you telepathically. And then the younger ones start speaking excitedly and kind of are running around you in a circle. They're like children, but they're talking about how they missed you. แล้วก็being นี้นะคะก็คือเขาจะมีเสียงเขาสามารถที่จะคุยกันได้แล้วก็มีแอตมามารันร่างกายของเขาแล้วก็มีตัวเล็กๆเนี่ยนะคะวิ่งมาหาน่าจะเป็นลูกของคุณยาดาวิ่งมาหาคุณยาดาแล้วบอกว่าเขาคิดถึงนะกลับมาคิดถึงแม่อะไรประมาณนี้นะคะ You have a long violet dress on that shimmers in the light of this blue light when you walk in bare feet. You are visiting this world from another Galactic Alliance world to visit this particular race of beings. They're very elegant, very intelligent. They're also scientists, by the way. คุณยาดาเหมือนกับมาที่ดาวดวงนี้นะคะก็คือมาเยี่ยมดาวดวงนี้มาเที่ยวดาวดวงนี้นะคะแล้วก็ที่นี่ก็คือเป็นวิทยาศาสตร์ที่เขาจะก้าวหน้ามากเลยนะคะ Beautiful experience. Not something you'd want to get rid of if you accidentally found it or woke it up consciously somehow. But you don't want it here.
You want it conscious as a memory in the Atma, but you don't want it in your field that surrounds the Atma. You don't want it. เวลาในเมื่อกี้ย้อนนิดนึงนะคะเวลาคุณยาดาเดินมันก็จะมีแสงออกมานะคะสีน้ำเงินทีนี้เวลาดาวโดนประสบการณ์ตอนนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะแต่ว่ามันเป็นเพราะว่ามีโปรแกรมถูกฝังเอาไว้ก็ไม่ควรจะเก็บโปรแกรมเอาไว้นะคะ You're holding this image in your hands as you seem to move out of it, and then Shantiel and Tonaltiel place their hands under your hand. You feel the hue rumbling through you, and they ask you to send the hue into it. They do it, and then it just sparkles and disappears into the white golden light around us, and it's gone. คุณยาดาคือเอามือเกาะไปอยู่จับไว้ใต้อิมแพลนตัวนี้นะคะทั้งคู่ก็มือมาจับใต้มือคุณยาดาอีกทีแล้วคุณยาดารู้สึกสั่นสะเทือนถึงพลังงานของฮิวแล้วพวกเขาก็บอกให้คุณยาดาส่งฮิวไปที่ภาพที่อิมแพลนตัวนี้นะคะแล้วอิมแพลนตัวนี้มันก็หายไป And then you're in space in a circle of beings with Shantiel and Tonaltiel beside you. There's Terrellian, there's the Earth with its polar ice caps, its barren moon that doesn't turn on its axis as it orbits the planet, the sun, the billions of stars in the Milky Way, the white golden light around us, the humming thunder that surrounds us. And then you just thank these beings, and if you're wise, sometime later you will send out the hue at night before you go to sleep, call on the names of some of these beings, look into your own experience, and ask for assistance every night. ตอนนี้คุณจาดาก็มาอยู่ในวงล้อมของบีอิงต่างๆนะคะก็มีชอนจิลตัวนู้นจิลอยู่ข้างๆนะคะแล้วบีอิงต่างๆก็อยู่ในวงล้อมนี้เราต่างก็ลอยอยู่ในสนามพลังงานของแสงสีขาวทองที่เป็นพลังงานที่มีกาแล็กซี่ต่างๆลอยอยู่เห็นเล็กๆอยู่ไปทั่วเลยนะคะในตอนกลางคืนถ้าเกิดคุณยาดาต้องการเขาเรียกอะไรต้องการให้มีความฉลาดนะคะแสดงความขอบคุณพวกเขาและขอให้พวกเขามาช่วยเวลาที่เราหลับ So you don't want to be lazy. You want to do your part and ask for their assistance, and then they'll help you. They won't otherwise, but you want to be able to do this. ถ้าเกิดว่าคุณดาดาไม่ขี้เกียจเนาะก็คือขอให้บีอิงต่างๆเหล่านี้เข้ามาช่วยเพราะพวกเขาจะเข้ามาช่วยถ้าไม่ขอเขาก็ไม่ช่วย You look up and see the Atma again as the physical form, and you see that there is a pyramid form on the top of the north pole of this field that surrounds the Atma, pointing up and one pointing down. They're turned off. Those are primary implants. They're connected through the energy field, but they're not in the Atma. คุณยาดาเงยหน้าขึ้นมองแอตมาสนามพลังงานรอบๆแอตมาของตัวเองนะคะด้านตรงขั้วเหนือตรงยอดมันเราจะเห็นเป็นพีระมิดนะคะที่มียอดแหลมแทงขึ้นแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นพีระมิดที่เอายอดแหลมแทงลงทั้งสองอันก็มีพลังงานเนี่ยก็คือวิ่งกันอยู่นะคะเชื่อมกันอยู่ Can't remove those right now or it would kill your physical body. They're diabolically designed. However, when you're ready, you will co-create with beings from other worlds that are advanced, sitting in a chair and looking at seeing what was really done to you, torture and death that was your experience. And you have to be prepared for that. ตัวอิมแพลนที่เป็นพีระมิด2อันนี้ตอนนี้ยังเอาออกไม่ได้นะคะเพราะว่ามันถูกออกแบบมาอย่างโหดร้ายถ้าเกิดมีการเอาออกในตอนนี้จะทำให้เราร่างกายทำให้เราตายทำไปถึงร่างกายนะคะทีนี้คุณยาดาจะต้องมีความพร้อมก่อนเพื่อให้บีอิงต่างๆเขาเอาออกให้เมื่อเราพร้อมนะคะ Once you go into the primary implant safe environment, which is a special technology and beings that work out of their bodies, even on ships, this becomes a memory and the fear and trauma are gone. And then higher faculties you haven't used in a billion years begin to turn on. เมื่อที่คุณยาดาพร้อมนะคะคุณยาดาจะต้องไปอยู่ในบรรยากาศสถานที่ที่ปลอดภัยนะคะมีเทคโนโลยีพร้อมแล้วก็มีบีอิงที่เขาอยู่บนยานหรือเขาสามารถออกนอกร่างกายนะคะเพื่อมาช่วยให้คุณยาดาไปเผชิญหน้ากับประสบการณ์นี้นะคะแล้วก็ได้เรียนรู้ที่จะควบคุมมันได้ Understand there are many faculties of a higher nature when you used to be from the upper realities and you knew it that hadn't been used in a long time, and this were turned off one way or another before you were ever implanted and found yourself on earth with little or no memory. เมื่อเราเข้าไปเผชิญหน้ากับความจริงตรงนี้แล้วนะคะความสามารถเดิมๆของเราเนี่ยจะค่อยๆกลับคืนมาหลังจากการที่เราไม่ได้ใช้ความสามารถของเราเนี่ยมานานเป็นหลายพันล้านปีแล้วนะคะก่อนที่จะถูก implant ฝังเอาไว้ซะอีก The group journeys that I guide with friends from out of town, from off-world, are so wondrous
We go much further. We go up where Satnam is. We go above the upper worlds so we can go into those areas which have no negative nature, where we can co-create really changing things down here on Earth and other worlds as well. กรุ๊ปเจอร์นี่นะคะที่สกอตและเพื่อนต่างดาวต่างมิติเนี่ยเป็นคนจะนำให้พวกเราได้นำพวกเราไปเพื่อให้เราได้จดจำได้นะคะเราไปไกลกันกว่าดินแดนของซัดน้ำที่อยู่เหนือดินแดนซัดน้ำขึ้นไปนะคะแล้วก็ไปดวงดาวต่างๆเพื่อช่วยให้เราจดจำและนำความสามารถเดิมของเรากลับมา You will notice that your intelligence, your IQ, will go up in a day or two or later. Play back this recording of this journey. You'll notice that you have this innate ability to understand. You'll see more happen than you are aware of or remember right now, but you'll be able to understand it as if you always knew it. คุณยาดาจะค่อยๆฉลาดขึ้นจะเข้าใจเรื่องราวต่างๆได้ดีขึ้นนะคะแล้วหลังจากนี้อีก 2-3 วันเมื่อเข้าฟังวิดีโอนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะคุณยาดาก็คือจะจดจำและเข้าใจเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ได้ดีมากยิ่งขึ้นเลยเพราะว่าคุณยาดาจะบอกตัวเองเลยว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองเคยรู้มาแล้ว You are hovering near above your body. Chantil and Tonaltil are still there, right where you live. And there's a white golden light coming down through the field of energy that surrounds the Atma. It's going through the field of energy that surrounds the physical form. It's going out into space. It goes through pyramids on the planet. And it goes out to the central core of the Milky Way and up through this golden white shaft to return to the ocean of sound and light. It never stops. It's moving through you for your benefit and then on its way for the benefit of others. You're becoming a co-creator with it. ตอนนี้นะคะคุณยาดาก็มาลอยอยู่ที่เพดานห้องนะคะแล้วก็มีแสงพลังงานแสงสีขาวทองส่องผ่านสนามพลังงานรอบแอตมาแล้วก็ผ่านสนามพลังงานรอบร่างกายไปยังพีระมิด3 อันที่อยู่บนโลกแล้วก็ส่งออกไปในจักรวาลไปยังคอเอเนจีของกาแล็กติกของกาแล็กซี่เราแล้วก็ขึ้นไปยังพระผู้สร้างแล้วก็พลังงานนี้ก็มีการไหลไม่เคยหยุดนิ่งนะคะแล้วก็ส่งกลับมาที่คุณยาดาเพื่อประโยชน์ของคุณยาดาเองและเพื่อประโยชน์ของคนอื่น Now when you're ready, open your eyes. ๆเมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะ That is a secondary implant removal journey. It's very personal. ก็เป็นประสบการณ์เจอร์นี่ของคุณยาดาเองนะคะ That's why we can't do it in groups. It's too personal for each individual. We wouldn't have the time to go through 70 or 100 people. The group journeys take care of a lot more after the secondary implants are gone. Yours are gone permanently. They cannot be reversed. เหตุผลที่เราทำ implant เอา implant ออกให้เป็นตัวต่อตัวอย่างเงี้ยเพราะว่าเราประสบการณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราถึงไม่สามารถทำเป็นกรุ๊ปได้แต่ว่าการออกกรุ๊ปเจอร์นี่จะเป็นการช่วยทำให้เราจดจำสิ่งต่างๆพอหลังจากเอา implant ออกแล้วทำให้เราจดจำอะไรต่างๆได้ขึ้นอีกมากเลยนะคะ The higher hue that's brought through Ambassador Terrellian to this journey is plugging you into the source energy you came from. It's a direct connection. So there's a protection that comes with this so that you can never be implanted again. พลังงานที่ทอร์เรียนดึงมาเนี่ยนะคะก็คือที่มาใช้ให้พวกเราในการออกเจอร์นี่ในครั้งนี้แหละเป็นพลังงานที่ดึงมาจากพระผู้สร้างโดยตรงจะเป็นพลังงานที่ช่วยโปรเทคคุณยาดาด้วยแล้วก็สิ่งต่างๆที่ถูกอิมพลานต์ต่างๆเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นกับคุณยาดาอีกแล้ว And it's up to you, of course, to let yourself know and experience which journey you went on, to allow yourself to know again, allow yourself to have some confidence. It's up to you. ขึ้นอยู่กับคุณยาดานะคะถ้าเกิดว่าจะยินยอมให้ประสบการณ์เหล่านี้ทำให้คุณยาดาจดจำได้และรู้เรื่องราวต่างๆคือยอมรับมันนะคะเราเองจะต้องเป็นคนที่เขาเรียกอะไรคะยอมรับมันเองก่อนนะคะ I will bring this recording to a stop.